Please make some noise for Mr. Paul! All right, all right. Thank you, thank you. I don't want to change your set too, but this chair, you measure am with your height. So if you sit down, your leg dey touch ground. If I sit down now, I hear my leg go reach. So there's no need. All right, Abuja, thank you very much. Thank you very much. I just get information now. Because as I dey, they call me from Warri, anything dey happen. I get guys wey dey give me information. They just call me now, say, well, you judge, your own even worse pass now. So na better thing I want to know this year. They just call me now, say, why they make me feel like they are talking na lie? Stop now. Sad dey make me, I come dey fear to talk am. Okay, they just tell me say dem thief our soakaway. Yes. See, if you come to Warri, in Warri, this thing, Abuja, una dey enjoy here. Hello, this thing for Warri, dem dey, oh God, make I wait now. For Warri, dem no dey write beware of dog. Dem dey write the dog is okay, but the owner is not. So if dog, if you enter compound, dog go dey look you, no do, but the owner wicked pass the dog. Anyway, so when I tell you say dem thief soakaway, with annoyance, now I go there. How my, with our soakaway, we chain am, we chain our soakaway. So I reach there, the chain still dey. So na soakaway go dey come, bros, come, come. See the guys wey dem thief, see dem pass that side. So we come dey close the gate for that other end. But 3 days ago, the soakaway come say dem no fit stay here again. So I have to gather the soakaway for area, say dem go run. Go run. So we dey do rehearsal on how soakaway go take run. Our soakaway get three hand. You check our soakaway, suppose make dem stand on your man, get success. Our soakaway dey front. So as I wan run so, our soakaway no too, e small. Because that compound, their soakaway big. So I just dey boom, so our soakaway come dey run pass other soakaway because shit no too dey inside. Una wait, this thing happen o. I don't know how I dey feel for these areas. So as the soakaway dey run, other soakaway go dey say, you small small, our own dey run. They say small small, speed breaker dey front, that one no dey hear we speed pa pa pa. Because they wan go where they no take thief them. For nowhere, they come jump speed breaker. Na e scatter. One fast food dey there, so because soakaway get sense. As e scatter, people wey dey shit on top of am, dem dey there. So e scatter, come give them their shit back, give them their shit. Now you, I go hear rubbish today. I don tire for this country. You talk normal, dem no help you. So let's be talking rubbish. Serious, no be joke. No, mo look am well. Everybody seated here, you get your angel. Everybody get your own angel. You get your angel dey follow you. That's why you see, if you dey do bad things, sometimes the angel go sit down for back, look you, tell say, "I no follow you go. I no follow you." Like one my guy, the guy dey carry women home, say angel na outside dey sleep every day. She so sleep. So one day, I dey pass, now see angel dey sleep for outside. So wetin happen? Say that idiot, so fornication, fornication, that guy dey commit. He never report to God, o, God say still dey with God. God, if you know God love no dey end. God say make the angel still dey with am. So the angel take dey watch this guy. The guy go, when we pay the angel, na the day he come go carry him one, the girl dey smoke igbo well well. The angel, man wey dey sleep, smoke come dey enter the angel. So the angel go dey high, dey high. Wait, wait. From nowhere, if I dey, anything I dey tell una, dey think am, because some fit happen in future. Because I no know where this country dey go again now. Some fit happen. No be, eh? E go happen. When Steve Crown dey sing, you know your song you dey play every morning, bros. Na this boy take dey wake me. Wetin you do? Yahweh, that song. If this boy don commit sin, I don't know how you write this song. This boy dey speak my tongue, my own tongue. I wan speak it out, I dey hide, make the guy no hear. But the next day, he go speak my own. I dey talk na, mama, you know wetin I dey talk go affect the children. Na one dey carry the children. All these small small children, I no dey wan talk about children before, but my area, the children dem dey carry game come put for their mama phone. So different different games, some put snake game, some put Mortal Kombat, some put lion, put different different game. One day the woman dey cook, he put him phone for corner, na one of the snake for inside the phone come come outside. I don tire for the people. So, because the snake don dey inside the phone, dey hungry o. When the snake come outside, snake dodge o, enter the house o. Snake dey eat, dey eat, the lion dey inside the phone, dey watch am. And one day, na lion wan come outside, na him tortoise come hold lion. I'm a problem, I'm a problem, my brother. I'm a problem. Okay, ma talk real one now. No, no, this one na better one. See, I dey talk gospel joke, no dey look me like that o. Dey talk gospel joke, like for my area, e get one building get three church. This one, two, three church, na im dey there. So dem dey drag member like the way dem dey drag, you know the way dem dey drag, when conductor dey drag, you say, "Hey, alaye," like, you know those conductor dey drag passenger, say, "Na we, na our own," na so the ushers dey stand far, say, "Hey, brother, you are coming to our church, please come, come." So dem dey drag people, dey drag people. Get one wey be say, the guy come dey say, "I will not come to your church." Say, "Are you not always tired? You are listening to every time you be listening to prayer, prayer, prayer. Come here, our pastor preach well." So dem dey talk, dem dey drag members. So the pastor, three of them, dem dey jealous each other. 'Cause that time they come look whether your member plenty pass, you know, dem dey go round. So this church now, their worship, praise and worship go come. If this church dey do worship, this one dey do preaching, that one dey do praises. The one dey do praise go come dey loud, dey disturb this one. So they come dey bring quarrel between them. They come go tell landlord. So landlord come bring one man wey go dey ring bell for them. So in the morning, man go just say, "Gbaga, prayer start." So the three church go start prayer. So start. Go say, "Prayer stop." So na the guy dey control them. Worship start. So dem dey preach the same time. So one of the church wey dey middle, say na the middle, their generator come spoil. These two na im their generator dey work. So this one now, they no dey hear each other again. So they no get light. This church go dey sing, praising the Lord. So the pastor for here go come out and listen to their song. Go tell choir make dem dey sing am. So when the pastor hear say dem dey sing their chekote, make dem dey sing am small small so that these people no go hear. So these people don suffer. Dem come say make dem send someone make climb ceiling. So I go connect, go thief light from this church give them. So the guy don climb the top. And this church don dey pray say, "Father, anybody wey dey on top of roof, let him fall down and die." Wire come go shock that guy, the guy fall for the altar, dem come seize the guy. And the guy na prayer warrior for this church o. So dem seize am, he come join their member. So as dem dey pray, from nowhere, three armed robber come come the church. The three armed robber, when the three armed robber come, I no, from nowhere, the three armed robber dey hold three stadium for hand like this. So as dem hold the stadium, one na Liverpool, one Liverpool stadium, dem hold am. So dem come dey look the watchman, the watchman, na im bird fly enter their food. So as bird, quiet first, I dey tell you something. So as bird come pick this church Bible, come pick this church Bible, their Bible big well, come pick am, come go give this other church. This church no come fit read their Bible, their Bible na Jehovah Witness. So dem come gather, one girl wey get long eyelashes from nowhere o, just carry im bag and say, "Praise the Lord." And these other people, their phone come lost. So una go hear rubbish o. So na sister dey talk something. That guy say, "Ma come." I no dey talk mechanic, leave am. No, leave am. Things too plenty. I no just know. The head is confusing me now. It's confusing me. It's hot. It's hot. So you know when some people stand here, when you dey see them, they quiet, they dey quiet small small. They dey think wetin they want because una laugh don make the person forget even im routine, im line up. As a comedian, as you are coming up, you arrange your joke. But when you reach here, people laugh now. Devil go come tell you say go the other side, no go. If you go talk that, you no go funny. You know say this 1 minute silence, Nigeria no dey fit observe am finish. Just take note, say dem say let's observe 1 minute silence. Dem no dey fit because we too dey hurry. The person wey dey MC the event, we don hear 36 seconds. We come hear may the soul of the faithful departed rest. Dem dey hurry. Dem no dey always dey wait. Dem no dey always dey wait. Na so e get one, this one burial wey I go, dem dey do the burial. Na you know say if person die, if person die, if person die for the other side. No, this one is true. No, this one is true. This, if you see, anytime you see me serious like this, it's true. So when the person die for the other side, if you no die before, you know wetin I dey talk now. For the other side, for the other side of life, aeroplane na go come carry me. But if dem no observe the 1 minute complete, na keke go carry you. So one guy die, as the guy die, the guy don dey wan go, aeroplane don dey come. Na him the guy go say, let's observe 1 minute. The 1 minute wey dem dey observe, 36, 37, 38 seconds, 40, na him the guy say make this soul of the faithful. So as the aeroplane dey come, I just hear say e don reach, the aeroplane come dey go back. Now e no fit carry the guy, the keke come dey come. So the man come dey cry, dey cry, say which kind wahala be this? Him wey think say he don dey go heaven. So from where the guy dey, so another guy wey dey there be say he never see motor, because that dem never observe 1 minute for him. He no see anything, that guy dey cry, see him dey there. So the two of them come hold their hand, dem come dey pray, dey pray, dey pray. So dem come call my pastor say, dem dey here dey sleep, please. Na you go come, you go carry mumu person come here. I wan talk this one. This is the last one. No, after this, I will go. Make una wait. No, I no wan talk Mama Water. Leave them. Mama Water, dem dey fight me. I no wan talk Solomon. If na that one, una dey remind me of my joke. I no wan talk them. E get one I wan talk, una never hear. This one. Which one? Mechanic. Listen. Have you noticed that no matter, it's not only the Christians, I know say there's Steve Crown and Bros, Samson, dem no go dey do am. But if you are unbeliever, no matter you dey with fine girl or fine wife, if another woman pass, devil go dey tell you say, look am, look am, look am. You don take note. Devil must tell you say, look am, like say that one different from the one wey you carry. Then as you dey go, as you get up pass, devil go dey tell you, she's going o. You go dey say, I will not look. You dey struggle your mind, I will not look. Say she's going, I will not look. So as you dey complain say you no go look so, devil go come tell you 2 minutes to go, 1 minute to go. You come dey see yourself dey struggle for nowhere. You know devil dey always dey win. So you come see yourself dey, you come see yourself dey say, I don't really understand what is happening in this country. So as you don do like that, devil say, ooh, you get many things o. Na so one man, the man dem too dey carry women. So women na him dey carry, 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 carry. To the extent, one day one of the girlfriend cheat on am, he come go report am to him wife. Say, honey, do you know one girl cheat on one of my girlfriend? Na him wife say, I don tell you say if you wan friend girl, no dey allow am make dey around area. The wife know say e get many girlfriends. So one day, God come do am. The man come die. So as the man die now, dem come carry am go mortuary. So for mortuary, this man no still stop this waka waka ashawo work. For mortuary, now he just raise leg, put for one woman head like that. That woman don die, he come put leg on top of the woman. So he come dey sleep with all the dead body for there. So all the dead body, dem come get belle finish. All of them. Dem come born small small dead body for am. You drive anybody since when you With the body. All right, ladies and gentlemen, our last act for tonight. Please do not forget to like, comment, share, subscribe, and most importantly, click on the notification button so that as I dey drop new videos, dem dey alert you immediately so that you go fit watch am. Thank you so much, guys, for joining my channel, and see you next time.